Gêm nesaf ar car i fi'n fan hyn gyda ni Ysgol Dyffryn Aman yn erbyn Bryn Celynnog. So gêm merched unwaith eto, cymysg blwyddyn 9 a blwyddyn 8. Chwarae teg, cic gyntaf fyna gyda Bryn Celynnog. So dyma y rown derfynol o'r cwpan. Bryn Celynnog yn erbyn Dyffryn Aman. Bryn Celynnog yn chwarae o'r dde i'r chwith. Crysau, glas, melyn a di. Dyffryn Aman yn y di a melyn yn ware o'r chwith i'r dde gyda meddiant. Ac yn redeg yn nerthiol lawr y ca. Chwarae teg, cadw'r pel yn fyw. Sgiliau dda yn pigo'r pel i fyny fan hyn. Angen cadw'r pel. Angen cadw meddiant fan hyn. Meddiant cael ei cadw'n chwarae teg. OK. So, cic gosb yw i Dyffryn Aman. Ond mae gyda ni Anaf yn canol y ca fan hyn. Ni'n mynd i gael seibiant bach yn chwarae. Ond ni'n mynd i ail ddechrau'r gêm gyda sgrym gyda Dyffryn Aman. Na, sori, cic gosb yw i Dyffryn Aman. Dyfarnwr yn gweud bod Bryn Celynnog off i trad nhw yn y ryc diwethaf. So, chwarae teg, amddiffyn dda fyna gyda Bryn Celynnog. Dyffryn Aman yn cadw'r meddiant yn dda. Chwarae teg, ac y pel yna. Unwaith eto. Cic gosb i Dyffryn Aman. So, ydy'r dyfarnwr yn mynd i cael gair gyda Bryn Celynnog yn hyn. So, chwarae teg. Yr hyfforddwyr i gyd ar ochr y ca fyna. Bach o seibiant fan hyn ar Anaf i chwaraewr Dyffryn Aman. A chwarae teg i rif 19 mae wedi chwarae'n dda. Tŵr dydd. Wedi sgwri sawl cais yn ystod y dydd mae heddi. So, cic gosb i Dyffryn Aman. Sgwr ar hyn o bryd, dim yr un. Dyffryn Aman yn lledu'r pel i'r asgell. So, angen cadw'r pel yn fyw. Da iawn. Lawr yr ochr tywyll yma. Cadw'r pel yn fyw. Da iawn. Chwarae teg Bryn Celynnog yn amddiffyn yn dda ar hyn o bryd. Unwaith eto. Unwaith eto. Na'r trydydd. Cic gosb. Mae Bryn Celynnog wedi rhoi i ffwrdd. Tacl uchel o ddi. Ac mae'r dyfarnwr yn mynd i'r poced. Angen cadw'r tacls mwy isel, mae'n ni'n dweud. Gormod o tacls uchel yn digwydd nawr. So, lawr yr ochr dywyll mae'n nhw'n cadw'r pel yn fyw. Ydyn. Be sy'n digwydd? Ac mae'r carden melend yn dod allan. Rhif 10, Bryn Celynnog. Off y ca.
Rhif 14 yn cymryd yn gloi. Ac Braid dweud mae amddiffyn Bryn Celynnog yn arbennig ar hyn o bryd. Yn taclo popeth. O, wedi colli meddiant fyna. So be sydd wedi digwydd fan hyn? Pas wedi mynd mlaen o Bryn Celynnog. Sgrym fydd i Dyffryn Aman. So Bryn Celynnog lawr i 6 merch ar hyn o bryd yn y gêm fan hyn. Mewnwr yn mynd lawr ochr dywyll. Yn pasio i'r asgell. O, redeg yn gryf yna. Dad lwytho'r llawn. Pel na wedi mynd nôl. Chwarae mlaen yw e. Pel yn bwnsio bobman ma. Dim reolaeth ar y chwarae ar hyn o bryd. Ond chwarae teg i Bryn Celynnog. Maen nhw'n taclo yn ffyrnig iawn. Cadw pel yn fyw. Da iawn Dyffryn Aman. Chwarae 7 bob ochr da. Right, angen cadw'r pel fan hyn. Cefnogaeth, da iawn. Rhif 15 Bryn, dim lle. O, twli'r pel yn rhywle. Ond Dyffryn Aman yn cael meddiant yn ôl. Ac yn ochr gamiad, dyna'r cais cyntaf o'r gêm. Ydw i'n mynd dan y pist? Ydy. Cais gyntaf i Dyffryn Aman. Dyffryn Aman, 5. Bryn Celynnog, dim. Trosiad i fynd. Trosiad cywir fyna. Ysgol Dyffryn Aman yn ymestyn ei gyfartal i 7 pwynt i 0 yn erbyn Bryn Celynnog. Right, Dyffryn Aman i ddechrau'r gêm unwaith eto. Cic da lawr. Pel wedi bwnsio dros y pen. Tacl da. O, Pel wedi dod allan. Unwaith eto, tacl uchel. Angen cadw'r tacls na'n isel. Gormod o cic osps yn rhoi i ffwrdd fan hyn. Bryn Celynnog yn cael y pel i ymosod. O, ffug pas a trwyddo'r canol. A dyna'r cais gyntaf i Bryn Celynnog. Rhif 15 yn sgori dan y pist. A dyna troscais cywir. Gêm ar hyn o bryd. 7-1. Gêm gyfartal fan hyn yn rownd derfynol y cwpan. A dyna ddi, hanner amser. Popeth i chwarae am. Gêm gyfartal fan hyn. A'r merchen yn rhoi 100% tuag at y buddugoliaeth. Lot o coesau blinedig mas na nawr. Ca enfawr i 7 bob ochr.
Oce, Dyffryn Aman i ail dechrau'r ail hanner o'r rownd derfynol y cwpan blwyddyn 9 ac 8 cymysg merched. O, tacl dda. Llinell fydd i Dyffryn Aman yn dwfn yn hanner Bryn Celynnog. Anaf arall fan hyn. Ni'n barod i ail dechrau'r gêm fan hyn nawr, gyda llinell i Dyffryn Aman yn dwfn yn hanner Bryn Celynnog. So, yr bachwr gyda'r pêl ar hyn o bryd. Mewn i'r llinell, nôl i'r bachwr. O, ffug bas cyfred, cadw'r pêl yn fyw. Pêl dal ar y llawr, heb bwrw pêl ymlaen. Rydeg yn swmpus iawn yn canol o'r amddiffyn. Lledi'r pêl. Un pas arall sy'n angen, o, rhy hwyr nawr. Angen cadw'r meddiant. Chwarae teg i amddiffyn Bryn Celynnog yn arbennig. Pêl nôl ar ochr Dyffryn Aman. Pas cywir. Unwaith eto, pas cywir. O, trafod y pêl yn dda, pêl wedi mynd nôl. Mynd iawn. Chwarae teg. Arbennig. Amddiffyn Bryn Celynnog yn arbennig ar hyn o bryd. O, beth mae'r dyfarnwr fan hyn ar. Mewn o'r ochr, mae'n dweud, so cic os bydd i Dyffryn Aman. Wedi cymryd e'n gyflym. Pas, lledi'r pêl. Unwaith eto, Amddiffyn yn dda. Angen i pasio'r pêl. Mwy gyflym falle. I ffeindio lle'r gwagle. Ac dyna ail cais Dyffryn Aman. Ail cais Dyffryn Aman. Sgôr ar hyn o bryd. Dyffryn Aman 10. Bryn Celynnog 7. Trosiad i ddod. Gêm cyffroes iawn fan hyn. Ydy hwnna wedi mynd drostodd? Na, heb wedi llwyddo gyda'r cic yna. Ysgol Dyffryn Aman 10. Bryn Celynnog 7. Dyffryn Aman i ail ddechrau'r gêm. Dyma ni, cwpl o funudau ar ôl o'r ail hanner. Gêm terfynol y diwrnod. O, da iawn. Angen ei tacl fan hyn. O, chwarae teg. Ac yn dadlwytho yn y tacl. Mae'n edrych o cais yn dod gyda Bryn Celynnog fan hyn o dan y pist. A dyna'r ail cais i Bryn Celynnog. Gêm yn gyfartal, 10 yr 1. Trosgais i ddod, trosiad i ddod.
Mae'r cegin yn bwysig iawn. Angen pwyllo fan hyn. Wneud siŵr bod chi'n taro'r pêl yn dda. Ydy mae wedi. Trosgais. Cywir. Trosiad. Cywir fan'na. So sgôr ar hyn o bryd. Bryn Celynnog 14. Ysgol Dyffryn Aman 12. Angen i'r chwaraewyr i gyd fod tu ôl y pêl. Dyfarnwr yn gwneud siŵr o hynny. Pêl yn yr awyr. Da iawn. Wedi dal... O, pas. Wedi cael ei taro mlaen. O. So pas. So sgrym fydd i Bryn Celynnog. Sgrym fydd i. So dim llawer amser ar ôl yn y ffeinel fan hyn. So angen meddiant ar Dyffryn Aman fan hyn. O'r sgrym fan hyn. Sgrym nerthol iawn gyda Bryn Celynnog fan'na. Dyma ni unwaith eto. Pêl yn cael ei dod i mewn. Pêl dal yn y sgrym. Pêl allan. Bryn Celynnog gyda meddiant. Lawr yr ochr dywyll. Be sy'n digwydd yr hyn? Llinell yw i Dyffryn Aman. Cyfle olaf i Dyffryn Aman. Yn dwfn yn hanner unan. Ydyn nhw'n mynd i cael cyfle i sgori fan hyn? Neu, oeddi amddiffyn Bryn Celynnog yn mynd i fod digon da i cadw nhw allan? Na'r cwestiwn. Pêl yn cael ei dod i mewn. Pêl lawr ar y llawr. O, dydw i ddim yn gret. O, Bryn Celynnog cael meddiant ac yn dadlwytho yn y contact. O. Cic gosb yw i Dyffryn Aman. Angen lledu'r pêl. O, di pêl na di mynd mlaen ydi. Ac dyna hi ydw i'r chwiban olaf. Na. Un sgrym i fynd. Debyg taw hwn yw'r sgrym diwethaf. Mae ddyn dyn ma. Bryn Celynnog 14. Dyffryn Aman 12. Pwy sy'n mynd i bod yn buddigoliaeth yn y gêm ma. Sgrym olaf y diwrnod. Pêl Bryn Celynnog. Pêl yn cael ei dod i mewn. O, Dyffryn Aman yn ennill y pêl. Allan â hi. Pas. A, tynnu'r pêl yn ôl sy'n angen nawr. Da iawn. Cadw meddiant. Da iawn. Cadw'r pêl. Aros bod lle'n dod. Pas. Oll lle fan hyn. Dyffryn Aman sy'n gyda'r pêl. O, tacl arbennig ac yn colli'r pêl. A dyna'r chwiban olaf. Da iawn i Bryn Celynnog. Am ddiffyn arbennig